3I Atlas, ibá uggúa eén fattór zennó asmanor duniyaittú añárar duniyair mazé aiyér. Ze fattóror añár information faa mutafek, yar age kintu duwá boro boro fattór ókkol aiccé, 2017 adde 2019or mazé. E fattór iíne kintu positive sign deháiye, mogor e fattór ibáye negative sign dehár. Tóile añára saái e fattórgua asmanor duniyair hon partor, hon ilakattú aiyér de yían. 3I Atlas, ibá uggúa eén asmani fattór zennó añárar solar systemor mazé asté asté góler goi. E fattór ibá kintu asmanor duniyaittú mikká aá cúru goijjé dé July 2025or mazé yá. Hawaii, Chile, South Africar bodda bodda telescope ókkol kintu zar zar ham loiyóre te te duwa di accíl. Mogor e time ibár mazé, asimbir mazé tará dekér dé ki uggúa cíl asmanor duniyaittú añárar duniyair mazé foóñsar goi. E telescope íinor systemoré baçír mazé hoóde Atlas, lambar mazé hoóde Extraterrestrial Impact Last Alert System. E telescope íinor moksód cúdu ekkán, raite dine asmanor uzu kiyál gorón, raite dine asmanor uzu scan gorí goríyoré soón. Asmanor duniyaittú honó nisor duniyair mazé honókkan hótara jinis aiyér né, yíanoré soón. Tói akír ítara dekédde asmanor duniyair mazé balur díkka mikká ekkán híssa lorasora gorér. Yían kintu añárar nozoror mazé bídiyor mazé balur díkka dekíddiya. Mogor zen tará nasar gurúf asé, telescope loi saár, ítara kintu ful straight íbaré, cíl íbaré dekér. Íba hottó size de yían. Eré bútore scientist ókkole ekkán jinis record gorédde yían ki hoilé, yar age ze hodún fattór kintu nisor duniyair mazé accíl, e fattór íinor speed kintu éto noó. Mogor e fattór ibá eilla speed loiyóre nisor duniyair mazé lamer, ze speedor range óilde ki 1 secondor mazé 50, 60 kilometer foijjonto sófor goré. Hotá fúnte asán de mogor buzíte bodda muckil. Kiyólla hoilé 1 secondor bútore ekkán jinis zodi 50, 60 kilometer sófor gorér hoódde óile tóile hoilla mikká lamer soóiya. Ze sulor mazé fattór ibá kintu straight ibá aiyér, e sulor mazé scientist ókkole yían kiyál gorí nofaredde, ibá ze zagattú aiyér, e zaga loiyóre ibár solar speed loiyóre thu nogorér. Bólke e fattórgua aiyér de hontú, Jupiterottú yá. E fattór ibár speed loiyóre yían buzá zadde, e fattór ibá kintu añárar solar systemor partottú aiyér de fattór noó, bólke oinno ekkán solar systemor partottú aiyér de, bólke oinno ekkán tarar duniyaittú aiyér de, ziyánoré kintu añára interstellar space bóliyoré hoóiya, kintu aiyér de. E sulor mazé nasaye e fattór ibáre nam diyé de ki 3I Atlas. 3I Atlas nam kiyólla diyé hoilé e fattór ibáre kintu kiyál goijjé dé ze uggúa Atlas telescopeor organization asé, telescopeor gurúf asé, íbar nam loiyóre raikké diya. Ze sulor mazé fattór ibá kintu bicí speed loiyóre aá cúru goijjé, e sulor mazé scientist ókkole e fattór ibáre yar age horé lorasora goijjé dé yíanor history re saá cúru goijjé. Ze sulor mazé ítara saár, e sulor mazé tará dekédde ki May 2025or mazéyó kintu e fattór ibár record ókkol tará deikké. Itarár fotúr mazé e fattór ibár record óiye. But eré bútore itarár noó, areggúa telescope asé, zennóre baçír mazé hoóde ki TESS, lambar mazé hoóde Transiting Exoplanet Survey Satellite. E telescope ibár zoriya kintu scientist ókkole fattór ibáre age lótiyoré kiyál gorí nofarér yá. Ze sulor mazé fattór ibá lorér, ze sulor mazé fattór ibá aiyér, e sulor mazé zodi telescope ibáye dekíto bóliyoré asanor sáñte scientist ókkole fattór ibáre yar age lótiyoré kiyál gorí faittó. Tói tarfor ibáre nam diyé dé ki fattór ibáre 3I Atlas. Tin kiyólla lagaiyé hoilé yar ageyó kintu keilla ódde interstellarottú duwá foijjonto fattór ókkol, cíl ókkol nisor duniyair mazé accíl. E dunuwá loicó, ibá loicó, tinnúa milaiyóre 3I Atlas hoiyóre nam diyé dé. I ainné dé interstellarottú. Tói étolla bóliyoré ibár nam raikké dé ki 3I Atlas. Eré yar age ze duwá aiccé hoiyí íinor size loiyóre kintu ibá becá bicí bodda dahá zar. Yíanor fore arekkán alada jinis dahá zar dé kiyén hoilé, yar age ze duwá fattór aiccé hoiyí, é duwá fattór iínottú aré bodda dé hono hór yáttu aré double speed loiyóre kintu nisor duniyair mazé kintu lama cúru goijjé. Yar age ze hodún cíl ókkol, fattór ókkol, ze hodún asteroid asé nisor duniyait aibár cómot mazé añárar zekkán solar system asé, yíanoré fakkáiyoré gul háiyoré aitó. Mogor ekké fór mazé zeggúa 3I Atlas hoiyí, e fattór ibá kintu gul háiyoré fakkáiyoré nuaiyér. Ibá direct siriyoré eddákottú lami lamiyoré aiyér diya. Scientist ókkolór hotá mutafek ibáte aññí eilla óiye dé, Zeén niki honóggua maincé zodi tir maredde óile, é tiror zeggúa fóoir asé, íba kíntu bicí uzu za. Yíaiyó 3I Atlas ibá aiyédde e sistem loiyóre, zeén niki honózone tir maijjé fán, éilla uzu goríyoré kíntu aiyédde yá. Saintis ókkolé yián hoitó saádde ki, e cíl ibá, e fattór ibá eén ekkán zagattú aiyér, ze zagaré kíntu añára siní nofarír, mogor yián añára hoói farídde, e fattór ibá aiyédde añárár Milky Way galaxyr paátottú. Añárár Milky Way galaxyr paátor mazé ze hodún tarar sistem asé, tarar duniyai asé, íntu aiyér héen hoitó saár. Añára yiáno hoói farídde, añárár zekkán solar sistem asé, yárfore zekkán Milky Way galaxy asé, yiánor sistem kíntu fatol fatol dhisor dhikká. Yáni añára ze hodún furan filim saitam, ére hodún ze hodún dhis dekítam, íinor dhikká mikká. Ze Milky Way galaxyr mazé kíntu becá-becí tara ókkol nuwa neele, becá-becí tara ókkol nuwa zonom lo. Ehón te añára dekídde Milky Way galaxyr zekkán paát asé, yían kíntu cetthá óiyoré táikke. Mogor yíanoré zodi añára hait gorídde óile, yíanor onorá sáiz dekíba de bílkul fatol. Tóile sáiz yían motafek saintis ókkolé hoitó saádde ki, añárár antas motafek zeggúa fattór lami aiyér, tóile e Milky Way galaxyr paát yiánottú aiyédde yá. Ze paátoré kíntu añára thik dhis bóliyoré hoói. Tóile saintise hoitó saádde ki fattór íbar boyos yá 708 bosór fóijjonto óiye. Ze súlar mazé teleskópor thime fattór ibár espidoré saiyé, é súlar mazé dekédde ibá bicí espidor sáñte lamer. Tóile saintis ókkolé fattór ibá 1 kuthí bosór age lótiyoré sófor gorédde éilla rikothoré fóijjonto saiyé. Ibá hoilla espidor sáñte e nisor duniyair mazé solar sistemoré koros goríyoré aiyédde yían. Ibá ze súlar mazé solar sistemor íkka aiyér, é súlar mazé saintis ókkolé yián nothís goijjé dé, ibá ze súlar mazé aiyér, é súlar mazé kíntu becá-becí duúa ókkol fáñti loiyóre aiyér. Yían loiyóre saintis ókkolé yián buzí faijjé dé, 3I Atlas fattór ibár mazé kíntu becá-becí karbon daioksait ókkol asé, ziyánor zoriya kíntu ibá aibár cómot mazé becá-becí duúa ókkol neeler. Foóilar cúruttu ibá añárár zekkán solar sistem asé, é solar sistemor ekkán paát Jupitar yíanor mazé góille. Tói tarfor Jupitarottú góliyoré ekkinísso hait mariyoré ammattá Maásoré siriyoré lamar cúru dóijje dé yá. 3 Okthubor 2025or mazé e fattór ibár kíntu aladá ruk ekkán saintise deikké. Ze súlar mazé kíntu Maásor mazé fattór ibá aiyér, é súlar mazé Korositi robore fattór iínor kíntu dhoilla bodhoilla fothú ókkol loiyé. Becók añára hoói farí dé Korositi ze hodún robor asé ítara e fothú iín loibólla bóliyoré uiththé dé noó, oinno ekkán moksús loiyóre tuillé dé ítararé. Korositi robor kiyóre hoó ín hoilé onorá zekkán garír dhikká kemera loiyóre cúthing gorédde dekór, yíanoré hoó dé Korositi robor, ziyán saintis ókkolé kíntu tuillíl dé yá. É jinis yíanor kemeraye e fothú yián loiyé ín hoitó saádde yá. Eré bútore saintis ókkolór komzuri ki ín hoilé, setelaitor komzuri ki ín hoilé, ze súlar mazé kíntu estroit ibá aiyér, é súlar mazé kíntu estroit ibá muúntu noó, dhákottú noó, bólke belor fisóttu sófor goríyoré aigiyói. Tói ze súlar mazé belor fisóttu sófor gorí aiyér, é súlar mazé belor foóror zoriya kíntu honó saintise, honó teleskópe, honó setelaite e fattór ibáre kíyal gorí nofaré, hoddúr aiccé dé yían. Ze súlar mazé beloré koros goríyoré 3I Atlas fattór ibá nise aiyér, é súlar mazé kíntu fattór ibár mazé belor uggúa foór foré. É súlar mazé saintis ókkolé dekédde belor foór íba uldha foriyóre belor uzu zagói, zennúare kíntu negative polarization bóliyoré hoó. Yar age 2017, 2019or mazé ze duwá fattór laimmíl, yáni ze súlar mazé belor foór fattór iínor mazé foré, fattór iínottú belor foór dháikka haitói, sitói, honómikká óiyoré zaitói, zennúare kíntu positive polarization bóliyoré hoó. Eré bútore arekkán taajufi hotá kíntu saintis ókkolé noth goijjé dé yían ki ín hoilé, ze súlar mazé oinno oinno fattór ókkol kíntu nisor duniyair mazé aiyé, é súlar mazé kíntu fattóror zekkán lesor faát asé, fisór faát, yían kíntu fisóttu táke. Mogor e kéfor mazé zeggúa fattór laimmé 3I Atlas, ibár kíntu zekkán lesor faát asé yían uor mikká óiyoré laimmé dé. Yáni tóile e mikká óiyoré laimmé dé buzá zar. Saintis ókkolé hoitó saádde ki, e fattór ibá Dhisembor óite óite beloré koros goríyoré añárár zekkán duniyai asé, Arth, yíanor dháke dháke aibó. Tói tarfor 16 Marc 2025or mazé yó e fattór ibá kíntu añárár zekkán Jupitar asé, Jupitaror dhákottu sófor goríbou. Tóile yárfore yián dahá zaibou dé teleskópe e fattór ibár oinno fothú loi fare yáki nofaré. Yárfore yián dahá zaibou dé e fattór ibá hámicá añárár zekkán solar sistem asé, duniyai asé, yíanoré félaiyóre boóut dure zaibói. Tóile añáráre ar honó lussán óibar cans nái. Onorálla becá-becí cúkuriya, onorá becá-becí añáre saport goró, koment goró de yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.